Etareke guria tiri fafa gari. Aya, no watoka go ringi kuri ni. Gukia utoka niki fafa gari na gari ni murata kwa alafu jikorogo na kija na urugoro. We uri muingi muno. Jira mwe fafa gari witu. Ndire wanyu. Njira jigwe. Ndenda gukore tena na ndukaigate niko koruma. Teke. Nikoria gwenda gukore ndukaiga. Ndu ndorete naguo na ndukaigate niko faga gore tungifanga kira gukoruma. Ndukanjurie. Ono takimenya ni atia. Ndorugu aje kwaria ti nguhoro wa kunuma atanga gubanga kunuma ngaki. Ni kiuria ndina kinero kiuria kwiragwo kiuria gitiohanagirwo. Reke twambire kuhanira kuma umuthi. Tutikwambia na mafagari. Ungera kaguria kaba wale mune gucokia ri. Ni uri thokeria ria ukona kiria kanya. Ti oro wa kanya ndio ungwaje kuga maundu mau. Ni turaigua ukirwa atiriri. Ungiona handu harikitwo hatiri njira. Umenya ni hari. No rutati ari oro njira. Twari oro kiuria. Toria jigwe. We fafagari ri. Nūgū. Ndugakirie hau. Aca ndikwenda kuigua. Aca ndiramenya wenda kuria. Uracia ndenda kuritikana Nūgū na Mūndū. Ni undu umwe. No ni ndamenya wenda kuria. Na ndugacio ndugakirie kiuria kiu hau. Riu ndanyita irumi ciaku irokira hari. Ndukanjurie. Ndikwenda kuria ndaigua we murumani muno we. Niki ngikwira undu kiuria kiria giothe ukwenda ni ndi na thina. Niki brother. We ni ndi your brother. Ni ndi muthuri. Hatike thina no tigira kiuria gakwa na gituma kiuria kirukuma kiuria kega. Ni wambire kunjira uru atanga ndigeciria tu urenda kunuma. Ukigo mundu igwa ugwa bangite gukuruma. Riu ukomba kwihoya ugwa ati nigetha wanuma ndigakuguthe. Kugutha ndungikigutha tondu tuyo gikindukia kui. Niguo ndakwira atiriri. Ndikwenda ciuria icio ciaku njira undu ungi. No fagira muthenya gwa kwira ndungi no umuthi gwenda gukurigia kiuria na kiuria kiu ndakwenda ndunakiherera no ngakuria. Ngakuria handu utakahota gucokaniria nani. Ngakuria ukirite kihorerete. Andu othe kwenda mathikiriirie. Aca we ndugeke uguo. Ndakwira witikire nguria twi nawe tu ni warega. Ngakuria riu mbere ya andu mathikiriirie. Ona waiga nyikatwa hau. Ngathie mbukiroro ngi nguria nyaniriire biu. Tondu ni kiuria kigie ki. Ni kiuria kigie we mwenyewe.